Syalom ma hubanta ganupan. Syalom hubani nasiam bapa. Syalom hubani nasiam inang. Syalom hubani nasiam na maposo. Sonai hubani bapa inang na mandihuti ibadahta melalui channel GKPS Padang Bulan. Selamat markebaktian ma hubanta, selamat hari Minggu. Hanami minta maaf, mungkin ada kurang kenyamanan halani gerejata sedang renovasi. Hubanta haganupan ipangindo hanami HP atau pe ponselta asa inonaktifkon hita. Goran ni mingguta ai ma Sexagesima. Topik minggu, hatuahon ni halak na manggoluh ibagas titah ni Naibata. Paima ipungkah hita kebaktianta, ase paunduk hita ma uhurta mangindo pangurupion hubani Naibata, ase Tuhan ma na hadir ibagas uhurta marsada-sada, na laho mandihuti kebaktianta. Martonggo hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Amen. Masuk ma hita, manrogop ma anjaha marsombah. Manrogop ma hita i lobei ni Jahowa, sitompa hita. Ai Ia do Naibatanta, anjaha hita bangsa pinarmahanNi, biri-biri tinogu-togu ni tanganNi. Sadari on ma namin itangihon hanami soraNi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa anjaha pargogoh na so tarimbang. Tarima kasih ma Bamu halani domma italuhon Ham kuasa pakon horja ni sibolis, marhitei panaron ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Pargogohi Ham ma hanami ase lambin ihargahon hanami banggal ni holongMu mangkopkop hanami. Iondoskon hanami ma pamujionnami hu Bamu, bahen hasangapon ni goranMu, anjaha malas ni uhur bannami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Pasangap ma Tuhanta marhasoman arba pakon doding, sombahkon ma puji-pujian marhiteihon inggou na maraluling. Puji hita Tuhanta, mandoding hita Haleluya nomor 395, ayat 1 pakon ayat 2. Dodingkon doding baru, marhasoman sora na malurlur, pamaling ma soramu songon parmaling ni taur-taur. Dodingkon hita ayat 2. Dodingkon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata Bapanami paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus, gabe jolma anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala mate tarsilang, laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas, laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopmu in bannami. Janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon, janah iarusi hanami, na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap palanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata Bapa, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Ham Naibatangku, i surga paratasmu, manrogop ahu nuan i lobeimu. Dodingkon hita ma doding hasasapan ni dosa marhitei Haleluya nomor 475 ayat 1 pakon ayat 3. Ham do hupuji tongtong bani tonggongku marhiteihon goran ni Anakmu. Dodingkon hita ayat 3. Marhitei ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaman, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaon na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Paima itangar hita tingting, tangar hita lobei persembahan pujian dari Inang Sintua Jerni Purba. Salom, horas ma ibanta haganupan. Malas uhur kita bisa ada di sini semua karena anugerah Tuhan. Selamat datang secara khusus ipadaskon nami hubani Bapa Sintua R.H. Tarihoran. Madokah lang boi riap pakon hita marminggu. Puji Tuhan, semakin semangat ya tulang ya. Tuhan memberkati, semakin sehat ke depan. Sonai homa hita haganupan, malas uhurta boi holi marsalaman pakon Bapa Sintua R.H. Tarihoran pakon keluarga. Sonai homa, selamat datang ma hubanta haganupan, selamat beribadah, Tuhan memberkati. Panorangni ma hita mambasa tingting na masa pakon sihol sipamasaon ibagas saminggu on. Na parlobei, haganup kuria in pakon majelis jemaat padaskon selamat ulang tahun ma hubani piga-piga anggota jemaat na marulang tahun bani tanggal 6 das hubani 12 Februari. Na parlobei ai ma Inang Neliana Sembiring, na paduahon Marita Olivia Damanik, na patoluhon Bapa Roy Gunawan Simanjorang, na paopatkon Inang Pitta Febi Hasiaan, nomor 5 Bapa Dedi Fernando Damanik, na paonomhon Bapa Herwin Ritonga, na papituhon Bapa Harmoko Sihite, na pawaluhkon Gapincen Donanda Purba Sidadolok, na pasiahkon Inang Dumaria Nainggolan, na pasampuluhon Andrado Sipayung, na pasampulu sadahon Sarah Klu Abigail Saragih, na pasampulu duahon Inang Sintua Jerni Samaria Purba. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Na paduahon, sipartugas bani ari Minggu na laho roh. Siparhurok hita. Parambilan bani Minggu tanggal 19 Februari, ai ma Bapa Pendeta Jan Joner Sipayung, paragenda Inang Sintua Mariati Sipayung, pandoding Inang Sintua Jerni S. Purba, partingting Bapa Sintua Darman Saragih, pemusik Bapa Sintua Jan Saberlan Purba, song leader Gadin Purba, Dewi Sinaga, Yesi Sipayung. Prokes penerima tamu, Bapa Sintua Yan Saragih, calon sintua Mardiati Borubarus, Inang Sintua Nurita R. Rajagukguk. Galangan, na padalan galangan, Bapa Sintua Manahan Damanik, Bapa calon sintua Christian Girsang, pakon Inang calon sintua Osna Sitopu. Keamanan parkir, Bapa calon sintua Jan V. Harapan Purba, Bapa Bob A. Saragih, Bapa Budiman Sipayung. Koordinator, Inang Sintua Linda Purba. Na patoluhon, anggo keuangan, adong do terlampir, ilang pala ibasaon hanami, pori adong na hurang sinkron, boi hubungi bendahara jemaat, atap pe pengurus sektor, ase dipasinkron. Ya, piga-piga hal na sihol ipamasa hita bani minggu na roh. Na pertama, sermon kuria dan rapat majelis jemaat. Bani ari Kamis 16 Februari 2023, ilaksanahon bani jam 17 WIB i gereja on, ase haganupan majelis pakon calon majelis sonai anggota jemaat na sihol mamparlajari hata ni Tuhan, ase roh ma hita haganupan, janah dob salosei acara sermon ibaen hita do rapat majelis manusun laporan pertanggungjawaban keuangan tahun 2022. Na paduahon, bani Minggu tanggal 19 Februari 2023, ibaen hita do sinode jemaat, padaskon laporan kegiatan pakon keuangan 2022, ase haganup anggota kuria na dob sidi roh ma mandihuti sinode on, parmasuk silup dob kaluar minggu. Jadi lang pala hita mulak. Isediahon do makan siang, dong do snack homa, ase bere hita aha do kira-kira masukan untuk perbaikan bani ari-ari na mangihut. PA Inang Selasa songon na biasa, PA Inang sektor 5, sektor Jeriko, iadongkon bani ari Sabtu tanggal 18 Februari 2023, masuk pukul 17 WIB, tema dirancang untuk menyembah. Pengkhotbah Bapa Doktorandus Tiopan Manihuruk, tempat keluarga calon sintua Oliver Simarmata, dingat nasiam inang sektor Jeriko ma ai. Rapat na maposo, hubani na maposo secara khusus. Bahenon ma pemilihan BPH na maposo bani ari Rabu 15 Februari 2023, jam 19.30 WIB i gareja on, ase nasiam na maposo boi hadir haganupan memilih pengurus BPH. Bona taon 2023 dan rapat koordinasi pengurus inang saresort Polonia iadongkon bani sadari on, Minggu 12 Februari 2023 i garejanta on. Nah, seterusni anggota siasat gereja. Mulai sadari on, Nora Tiur Mayana Sinaga, anakni keluarga Bapa Ramelson Sinaga, tinubuhkon ni Inang Emma Uli Saragih, sektor sada, jadi anggota siasat ma halani marjabu uhur-uhur. Ya, jadi adong piga-piga berikut ni, piga-piga hal na porlu itekankon untuk kegiatan minggu na roh. Na pertama, 12 Februari sadari on, penyerahan laporan evaluasi program kerja dan keuangan 2022 humbani seksi-seksi, tumpuan, KMBI, KMS, pakon panitia pembangunan ase boi ipatumpu sekretarista. Na paduahon, bani 16 Februari, ibaen do rapat majelis jemaat mansahapkon evaluasi program tahun 2022. Na patoluhon, tanggal 19 Februari 2023, songon na dob ipadas nangkin hita marsinode jemaat ase tonggohon hita ase ganup hita boi hadir ase lambin dear kebaktianta atap pe hubunganta i garejanta on. Tarima kasih ma, Tuhan memberkati, martonggo ma hita. Totap do hanami martarima kasih hu lobei ni hasangaponmu Bapa. Halani ahapkon hanami, boi hanami jongjong ijon nuan, boi hanami roh hu rumah panumbahanmu on, haganup halani idop pakon holong ni ateimu do. Tarpuji ma Ham Bapa. Anggiat ma haganup ibadah nami on, boi menjadi galangan nami na mapansing i lobeimu. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Bani panorang on pe Bapa, martonggo do hanami hubani situasi global ni dunia on nuan. Lang adong na lang ibotoh Ham Tuhan. Sonaha situasi ni negara Ukraina pakon Rusia sonari on. Sonai homa hasoman nami na i Turki, Suriah, sonai homa na i Jayapura na mangalami bencana. Tuhan, tonggo dope tarbaen hanami, Ham ma na mangurupi sidea bani ganup kesusahan ni sidea. Pasu-pasu Ham homa haganup tim relawan na sihol mambantu ase boi mambere manolong ganup korban ibagas na sehat. Tarima kasih Bamu Bapa, age negara nami on pe tonggohon hanami do hubagas tanganmu. Ham ma tongtong na mamasu-masu presiden nami Joko Widodo pakon ganup jajaranni das hubani pemerintahan di daerah. Bere Ham uhur na biar hu Bamu, ase lambin mangkorjahon horja ni sidea domu hubani harosuh ni uhurmu janah semakin meningkatkan kesejahteraan rakyat. Sonai homa pemerintahan nami i kota Medan on, lambin pasu-pasu Ham ma ase semakin boi semakin baik kesejahteraan ni masyarakat, janah hanami pe sebagai masyarakat kota Medan boi menjadi garam bani tetangga nami. Bapa, bani panorang on, malas uhur nami halani boi pajumpah pakon Bapa Sintua R.H. Tarihoran. Tarima kasih Bapa, lambin tambah-tambahkon Ham ma kesehatan bani Bapa Sintua Tarihoran. Sonai homa age Bapa keluarga Gustaf Purba pakon inang, na dokah ma lang pajumpah pakon hanami, sonai homa Nyonya Jamurdin Sinaga, na ibagas parnaboritan ope ibagas terapi, sonai homa Nyonya F. Sinurat, inang Nyonya Sintua F. Saragih. Bapa, iondoskon hanami ma sidea hubagas tanganmu, ase ibani keterbatasan ni sidea totap mangkawah hu Bamu, totap marondos hu Bamu. Sonai homa age keluarga, Tuhan mamasu-masu, ase keluarga pe ibagas holong na hum Bamu boi mangurus sidea. Bapa, itonggohon hanami dope piga-piga halak orang tua nami lansia na boi gabe teladan bannami i gareja on. Ibagas masa tua ni sidea pe sidea totap boi mambere teladan dohor hu Bamu. Itonggohon hanami Bapa Wisman Sinaga, inang Nyonya Sengli Damanik boru Sinaga, inang Nyonya Sintua Sorta Sinaga, inang Sintua H. boru Munte, Bapa John Mula Purba pakon inang boru Sinaga, inang Nyonya Sintua Jeksiner Damanik boru Ritonga, pakon inang Nyonya JM Sipayung boru Sirait, atap adong ope na legan Tuhan na lang tartegorani hanami, Ham ma tongtong na mangkasomani sidea, bani keterbatasan ni angkula ni sidea halani umur Tuhan, iondoskon hanami do, ase Ham tongtong mangajari sidea, ase sonai keluarga pe, ase totap marondos hu Bamu. Tarima kasih ma Bamu Bapa, sonai homa gereja nami on na ibagas renovasi ni on, in pe iondoskon hanami do hu bagas tangan-Mu, ase Ham ma na manjagai tukang nami, ase boi mangkorjahon renovasi on ibagas na dear, ase lambin boi madear gareja on, janah lambin malas ma uhur nami mamuji pakon pasangapkon Ham. Tarima kasih ma Bamu Bapa, age sonai pimpinan majelis jemaat nami pe, Bapa Sintua Surya Sembiring, Bapa Sintua Jesri Purba, Bapa Sintua Wanris Purba, pakon Bapa Sintua Girsang, pasu-pasu Ham bani pelayanan ni sidea. Tarpuji ma Ham Bapa, ondos ma hu bagas tangan-Mu. Tongkin nari na sihol manangar hata-Mu ma hanami. Pasu-pasu Ham ma juak-juak-Mu Bapa Sintua Edison Munte na padaskon hata-Mu, sonai homa hanami haganupan. Ase boi hanami Tuhan, jadi sipanangar pakon na mangkorjahon hata-Mu bani goluh nami. Tarpuji ma Ham Bapa, ondos hu tangan-Mu ma daging pakon tonduy nami ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, na laho manangar hata ni Naibata, na ibobahon ni Bapa Pendeta Dr. Edison Munte. Puji hita Tuhanta, mandoding hita Haleluya nomor 205, ayat 1, 4 pakon ayat 6. Pangajamanku, hagoluhankin. Dodingkon hita ayat 6. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, martonggo ma hita, mangindo pangurupion ni Tuhan laho manjalo hata-Ni. Martonggo ma hita. Bapanami, Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, isombah ipuji hanami ma Ham Tuhan marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Halani ibere Ham do hagoluhan bannami, ibere Ham do haluahon bannami. Ibere Ham do hata hagoluhan na humbamu in hubannami. Tarima kasih ma Tuhan. Sonari, ipasirsir hanami dirinami Tuhan, manjalo hata-Mu. Ajari Ham ma hanami ganupan, manjalo hata-Mu on. Tonduy-Mu ma, mansihatkon hata-Mu on, mametraihon hata-Mu on, hubagas uhurnami, hubagas pusu-pusunami, hubagas dirinami. Ase kuasa ni hata-Mu markuasa ibagas goluhnami, janah margogoh hanami pasautkon in ibagas goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Bapa, sai harsuhkon Ham ma hata ni pamanganku, pakon pamikir-mikirion ni uhurhu, Ham Jahowa Naibatangku anjaha batar-batarhu. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, hata Naibata ambilan banta bani minggu sadari on 12 Februari 2023, ai ma humbani Psalmen 119 ayat 1-8. Jadi bagas catetan on, Jesaya ibaen tene, jadi silap do on. Psalmen 119 ayat 1 das hubani ayat 8. Hubasahon ma. Martuah ma halak na daulat marparlaho, na mardalan bani titah ni Jahowa. Martuah ma halak na manramotkon hasaksianni, na mangindahi ia humbani gok ni uhurni. Na so mangkorjahon hajahaton, tapi na mardalan bani dalanni. Domma itonahkon Ham parentahmu, ase dalankonon ai pongkut. Sai totap ma namin langkahku, laho mandalankon aturanmu. Tongon, seng anjai tarbador ahu, anggo hupardimata ganup aturanmu. Sai pujionku do Ham humbani putih ni uhurhu, anggo huguruhon titahmu na pintor in. Sai dalankononku do uhummu, sai ulang ma tadingkon Ham ahu. Ai ma dasni. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Salom. Horas. Horas nasiam na bani kelas VVIP ni atas itene. Ayo. Selamat hari Minggu ma bani nasiam ganupan na mengikuti live streaming. Lang hubotoh atap ija nasiam deba tene. Lang ai do, atap na i rumah, atap na i pardalanan, atap na sedang marpiknik, terserahlah. Tapi selamat ma homa, selamat hari Minggu. Lang ai do Bapak Puranger. Naboru on marambilan jo lupa mangkatahon ai, hudingat na sogot. Lupa mangkatahon selamat hari Minggu hubani na mengikuti live streaming. Nongkan ai huusahahon ma hucatet-catet huingot. Ah, mudah-mudahan ulang lupa nini uhurhu. Lang nai do. Selamat hari Minggu bani nasiam na ijon on. Music ministry. Ai ma da. Piga minit do marambilan Puranger. Ulang hona hata holi ahu ai do maksudku ge. Ate, lai haloho. I ma da. Halani anggo huetong-etong piga bulan ahu lang ijon, hali saminit pe sadari, ya ma lang binoto be on da. Ya, dear. Mudah-mudahan ma. Sabar nasiam da. Anak-anak muda ni atas in, tene. Adong do orang tua kan? Dear. Nasiam ma soman. Bani ambilanta on, Na parlobei pareksa hita otik lobei istilah na ipake bani ambilan on. Nini bani ayat 1, martuah ma halak na daulat marparlahou. Anggo apostel Paulus mamake istilah daulat, ibarat bani 1 Timotius 4 ayat 7, nini sonon, pasomal-somal ma dirimu marhadaulaton. Tapi anggo ibagas bahasa asli na pinake ni apostel Paulus ijai, non do nini hata daulat ai. Latihlah dirimu, hata daulat ipake ijai 1 Timotius 4:7 ai, beribadah. Kan mungkin hata beribadah sulit mencari padanannya dalam bahasa Simalungun. Tapi bahasa asli itu yang dipakai oleh apostel Paulus itu ialah latihlah dirimu beribadah. Jadi anggo ipareksa hita teks ta ibagas sadari on homa, Psalmen 119 ayat 1 on, martuah ma halak na daulat marparlahou. Seolah-olah hanya soal moral yang mau ditunjukkan. Padahal anggo ipareksa hita bani teks ta on, bani ambilan on, bani ayat 1, ayat 3, ayat 5, pakon ayat 8. Adong piga-piga hali isobut hata daulat, manggoluh ibagas titah, ibagas aturan ni Naibata, manramotkon hasaksian. Jadi hata daulat ai disimpulkan dengan berbagai istilah. Mardalan bani titah ni Jahowa, sada, manramotkon hasaksianni, dua, mangindahi Ia, tolu, na so mangkorjahon hajahaton, opat, iulahkon use, mardalan bani dalanni, lima, dalankonon ai pongkut, bani ayat 8 pe isobut ope, dalankonon do uhummu. Jadi ada beberapa kali penjabaran kata daulat bani ayat 1 ai, ase kata na isobut apostel Paulus bani 1 Timotius 4:7 ai, latihlah dirimu beribadah. Jadi ibadah tidak terlepas, dia seperti sebuah mata uang yang punya dua sisi. Ibadah itu dengan tindakan-tindakan konkret dalam kehidupan kita tidak boleh dipisahkan. Jadi ada orang, mudah-mudahan sudah baik orang yang seperti itu, kita harap sudah baik semua. Ada orang rajin beribadah, rajin berdoa, tapi di luar sana tidak tahu kita pola hidupnya, ya. Tidak normal. Contoh, anggo adong pamilingku, lang pamili nasiam da, ase ulang hona hata uli au, pamilingku. Rajin beribadah, rajin berdoa, parrengge-rengge ia, kiloni tipu do tong. Kan, au pe anggo balanja hujai, hutimbang i rumah, 8 ons do. Kan nggak benar itu. Nah, coba bayangkon ham, rajin beribadah, rajin martonggo, hape parrengge-rengge ia. Ai ma hubaen contohna pamiling ai. Au pe mamboli hujai, das i rumah 8 ons. Gimana itu? Nini jon nongkan ai, dalankon ma uhum, dalankon ma titahni, berjalanlah di dalam hukumnya, berjalanlah di dalam kebenarannya, berjalanlah dengan melakukan kehendaknya. Jadi makanya ibadah itu, anggo ipadomu hita nongkan ayat 1 na marhadaulaton ai pakon na ipake ni apostel Paulus bani 1 Timotius 4 ayat 7 ai, latihlah dirimu beribadah. Sekali lagi, hidup kita ini, ibadah kita ini tidak boleh dipisahkan dengan kehidupan kita sehari-hari di luar gereja ini. Karena dia adalah seperti mata uang yang punya dua sisi. Kalau tidak ada sisi yang satu lagi itu, uangnya tidak laku. Lang nai do. Ijon do saudaraku Sintua Haloho, ia i bank na burung mangkorja lang nai do. Age baru kaluar bank markilat duit ai sintua nami, anggo lang adong sambolah, anggo masap-masap do sambolah, laku do. Kan lang laku. Age baru kaluar bank, berkilat dia. Anggo masap-masap do sambolah, lang bisa. Masih nono ni siama. Adong duit nasiam na masap-masap. Iyalah. Ya. Jadi melakukan hata ni Naibata, mangkorjahon hata ni Naibata, mardalan bani titah ni Naibata. Ayat 1 ai, isobut ai, ayat, ya, ayat 3, ayat 5, pakon ayat 2, marulak-ulak ihatahon. Nah, sen nasiam hasoman, anggo ihatahon ijon, martuah ma. Dong pe use tingkatanni ai tene. Melalui teks on. Ra do sadari on ihorjahon hita na isobut ni ayat 1, 3, 5 pakon ayat 8 ai, mardalan bani titahni, mangkorjahon aturanni. Roh ni ambilan on, bagaimana meningkatkan itu? Nini sonon. Ayat 4. Tingkatannya itu ya. Ase boi holi hita pe berjuang, berupaya. Adong asa yang harus kita lakukan. Saya baca ayat 4 ya. Domma itonahkon Ham parentahmu, ayat B, ase dalankonon ai pongkut, itu bahasa Simalungunnya. Enak kali bahasa Simalungun ini. Ase dalankonon ai pongkut. Apa bahasa Indonesianya itu? Nggak tahu aku. Hah? Bisa, anak muda. Apa bahasa Simalungunnya? Bahasa Simalungun pongkut, bahasa Indonesianya apa itu? Tekun. Oh, boi. Anggo ipake hata tekun, seolah-olah cuma sekali saja pun kalau tekun boleh, kan begitu. Anggo hata pongkut Simalungun ai, ongoing. Keep going dia untuk melakukan itu. Kan begitu. Jadi anggo ayat 1, 3, 5, ayat 8 nongkan ai mangkatahon, mandalankon titah, harosuh pakon uhum ni Naibata. Ayat 4 mau mengatakan, "Hei kawan, come on, pongkut dalankon ai." Itu tingkatannya. Hata Simalungun anggo marhanjar honjur, ya, marsiarusan dope hita. Lang marhanjar honjur. Itulah bahasa Simalungunnya. Lang sebentar begini, sebentar begini, berhenti lagi. Ai do hata Simalungun mana. Lang marhanjar honjur. Pongkut dalankon ai. Domma itonahkon Ham parentahmu. Ase dalankononkon ai pongkut. Jadi orang Kristen harus berjuang dalam hidupnya. Kita harus berjuang dalam hidup kita. Kita harus berupaya terus-menerus dalam hidup kita ini. Pataridahkon kehidupan na ikuasai ni hata ni Naibata do hita. Pataridahkon kehidupan melalui pengalaman kehidupan kita yang ada. Mewujudnyatakan tanda-tanda bahwa kita hidup dalam firman Tuhan itu. Jadi harus ada perwujudnyataannya di dalam kehidupan ini. Kita secara pribadi bisa melihat dan merasakannya. Orang lain juga bisa melihat dan merasakan itu. Sehingga kalau kita memindahkan itu dari dalam diri kita kepada orang, perwujudnyataan firman itu, orang merasakan dan mengalaminya dan bersukacita untuk itu. Boi terjadi sonai ai anggo pongkut hita mandalankon ai melalui pengalaman hidup yang ada dalam kehidupan kita. Jadi bukan di luar pengalaman hidup kita. Ase nasiam hasoman, halak na pongkut ai terus menerus, ini tingkatan yang ketiga, ayat 6. Menukan dalankon ma ai, pongkut ma dalankon ai. Nah, kemudian tingkatan yang berikutnya. Harus jelas selalu sumbernya. Sumber firman dan sumber kehidupan itu harus jelas. Ini tingkatan yang berikut. Ayat 6. Boi do ibasa hita ayat 6 ai. Riap hita mambasahon. Sada, dua, tolu. Tongon seng anjai tarbador ahu. Alasannya apa? Ayat B. Ini yang saya sebut tingkatan yang berikut itu. Anggo hupardimata. Hupardimata hatamu. Jadi, asok-asok ma lobei hita da. Na do manterjemahkon hupardimata. Jadi kalau dalam bahasa Indonesia, kalau kata mata kan, gue tahu, saya matakan firman, bukan nggak pas juga. Kan begitu. Hata Simalungun do on. Hupardimata hatamu, hupardimata aturanmu, hupardimata harosuh ni uhurmu. Terus menerus saya mencari, terus menerus saya menggali, terus menerus saya mencari resources dari firman Tuhan. Apa yang harus aku lakukan? Kalau hari ini aku melakukan kasih, adakah sambungan dari kasih itu? Hupardimata, kucari terus menerus, apalagi yang berikutnya. Dong dope na berikut. Masih ada lagi? Di mana sumbernya? Kalau masih ada lagi, mana sumbernya? Jadi hata hupardimata ijon, mari kita terjemahkan itu dalam hidup kita, bahwa kita selalu mencari dan mencari, mencari dan selalu mencari. Kehendak Tuhan itu, keinginan Tuhan itu, firman Tuhan itu. Karena apa? Disebut tadi martuah do halak. Ai do ge. Martuah do. Berbahagialah orang yang hidup dengan ibadahnya, dengan hidup dalam firman Tuhan itu. Jadi, hita ganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, gereja, orang-orang percaya, orang-orang yang mau menyatakan dirinya setia kepada Tuhan. Mari kita lihat dulu ketiga tingkatan ini tadi. Tiga steps itu tadi. Mardalan bani aturan ni Jahowa, bani titah ni Jahowa, bani hatani. Pongkut mandalankon ai, ipardimata, dicari terus-menerus kehendak Tuhan, mencari kehendak Tuhan terus-menerus untuk dilakukan dalam hidup ini. Jadi anggo sonai tentu melelahkan do on. Loja do melangkah ketiga langkah itu, songon tangga, age pe tolu tingkat ai, ra do loja mangkorjahon ai. Ada satu rumusan dalam teks kita, bagaimana kita tidak kecapekan mengerjakan itu, dan bagaimana kita supaya sukses melakukan itu, bagaimana supaya kita tidak mengeluh melakukan itu. Sebab ada orang melakukan yang baik juga mengeluh juga. Ya, lalap do ini. Lang nai do. Isuruh ma korjahon on, sada sogot on, on siang on, on nini. Na madear do ganupan, tapi mengeluh. Ibagas 9 taon, isobut do ai. Ayat 7a. Jadi pelan-pelan saja kita periksa teks kita ini, tene. Nini sonon. Sai pujionku do Ham humbani putih ni uhurhu. Ayat b, anggo huguruhon titahmu na pintor in. Sai pujionku do Ham humbani putih ni uhurhu. Kata pujian di sini, aku bersukacita melakukan itu. Ulang boritu nasiam da, nasiam na tolu bae contohna da. Puho nasiam na sogot, mempersiapkan sarapan, kusai marsuru niombah laho marsekolah minggu, kusai mempersiapkan kopi ni bapa, katakanlah begitu, kemudian marhobas. Kelelahan nggak? Malas do uhurmu na sogot mangkorjahon ai. Tangkas baen nasiam. Lang ai do. Itu contoh yang sangat sederhana. Kan capek mengerjakan itu. Kalau sempat 1,5 jam ham marugas inang, 1,5 jam, kan nggak ngos-ngosan. Tapi coba ingat, ayat 7 itu, pujionku do Ham, aku bersorak-sorai, aku memuji Engkau, aku bersukacita, malas tumang do uhurum mangkorjahon ai haganupan. Jadi tenaga itu, sambil melakukannya, tenaganya makin bertambah. Itulah pengalaman dalam hidup kita. Seiring dengan melakukan yang baik itu dan bersukacita melakukannya, tenaganya tidak berkurang, tapi tenaganya bertambah terus. Ini barangkali yang dilupakan orang, sehingga orang mau mengeluh terus-menerus dalam hidupnya, padahal yang baik dikerjakannya. Na madear do ihorjahon. Hape halani mengeluh, energinya habis. Dan dia akan merasa kelelahan. Halani bahat dope hita na hangkutan hadir na ijon on, bukan kelahiran kota, saya buat contohnya. Halani bahat dope hita on kelahiran kampung. Lang ai do. Dan saya masih sempat mengalami itu, melihat keadaan yang itu. Ini contohnya, anak muda. Barangkali Anda pernah lihat, barangkali Anda pernah Anda lihat kalau Anda pergi ke kampung-kampung kita di sana, di Simalungun atau di daerah Tanah Karo atau di mana pun, terserah. Coba kita bayangkan, ini sekarang ini nggak banyak lagi terjadi seperti itu, hampir nggak ada lagi. Tapi kalau dulu, ini banyak terjadi. Nasiam na matua on, na lansia pasti ialami nasiam, diida nasiam on. Orang tua kita itu, ompung kita di kampung itu dulu, pulang dari ladang, pulang dari ladang, dia gendong anaknya. Ada juga ompung kita itu dulu, dua anaknya digendong, satu di belakang, satu di depan. Ongga diida nasiam ai kan? Kemudian menjunjung kayu api. Mungkin anak-anak muda itu sudah dongeng itu. Tapi nggak apa-apa. Tapi saya masih sempat melihat itu. Menjunjung kayu api. Terserah berapa kilo itu. Dan karena di Simalungun dulu belum ada PET, belum ada air, makanya bawa asubah, tahu asubah? Itu bambu segini panjangnya diisi dengan air, itu lagi di sini. Coba bayangkan itu. Menggendong dua anak, pulang dari ladang, menjunjung kayu api, kemudian bawa, kalau sekarang ember dibilang, nggak mungkin ember itu kan, tapi tempat air, asubah. Apa, aha do, ai do pas do ai asubah. Oh, baluhat. Anggo i Haranggaol baluhat. Oh iya, i Haranggaol baluhat do titongging. Nah, itu. Tangan kirinya masih memegang sayur. Coba bayangkan, sudah berapa kilo itu semua. Nah, itu gambaran lama. Mungkin sekarang bisa diterjemahkan itu banyak beban. Kan begitu, itu aja. Kalau sekarang mungkin hanya kita bilang itu banyak kali bebannya. Nah, itu ajalah. Tapi coba bayangkan semangat mereka menyekolahkan anaknya yang dari kampung itu. Kita inilah yang disekolahkan itu kan. Nah, Haloho, Porhanger. Kan nai do, ndai Sidadolok. Ndai Sidadolok ai belakang ni Horas Insani kan. Percatar. Nah, bayangkanlah itu. Tapi itu dilakukan dengan sukacita. Sukacitanya ialah supaya anakku ini nanti sekolah, supaya anakku ini nanti baik, supaya anakku ini nanti hebat, supaya anakku ini nanti diberkati Tuhan terus. Itu dalam hatinya, itu sukacitanya. Dan kitalah hasilnya itu. On ma anggo na lansia on, hita ma lah hasilnya ai. Kan begitu. Kalau anak-anak muda terserah bagaimana menerjemahkan itu. Itulah arti ayat 7 itu. Sai pujionku do Ham humbani putih ni uhurhu. Sekali lagi ya, sai pujionku do Ham, aku bersukacita Tuhan melakukan kehendak-Mu itu, melakukan firman-Mu itu, berjalan dalam hukum-Mu, berjalan dalam aturan-Mu, mangkorjahon titah-Mu ai. Humbani putih ni uhurhu. Asok-asok hita maruhur pasal ai. Lang nai do. Gereja, orang yang percaya itu perlu melihat ini kembali. Sebab banyak tugas kita. Tugas kita di rumah tangga banyak. Tugas kita di kantor atau di mana di pekerjaan kita banyak. Tugas kita di gereja banyak. Di mana-mana tugas itu banyak, tanggung jawab itu banyak sekali. Tapi pujionku do Ham humbani putih ni uhurhu. Nah, karena itu hata martuah bani ayat 1 ai luar biasa. Nah, ini supaya mudah-mudahan saling mengerti kita dengan mahasiswa ini ya. Jadi ada dua circle, ada dua pusaran, ada dua lingkaran. Yang di dalam Mazmur 119 ini, ini lingkaran yang positif. Tapi saya harus kasih tahu juga lingkaran yang negatif. Kan ada dalam bahasa Inggris vicious circle, anak muda bisa ingat itu? Apa itu? Vicious circle, lingkaran setan. Ada kan? Lawan dari Mazmur 119 ayat 1 sampai 8 ialah lingkaran setannya. Yaitu, hari ini kulakukan kesalahan. Garis yang pertama. Garis yang kedua, kulakukan lagi yang tidak benar. Garis yang ketiga, lingkaran yang ketiga, kulakukan yang jahat. Hasilnya apa? Tetap setan. Lingkaran itu berulang-ulang terus begitu. Makanya disebut dia, karena dia berulang-ulang, makanya disebut dia vicious circle, lingkaran setan. Dan inilah yang bahaya dalam hidup kita. Kadang kita tidak sadar, kita sudah berada di lingkaran itu, di lingkaran yang tidak baik itu. Tidak kita sadari, atau mungkin kita sadari dan kita lakukan terus. Makanya dia disebut vicious circle, dan itu istilah kawan kita yang di seberang, neraka jahanam tujuannya. Kan begitu. Hati-hati dengan kehidupan vicious circle itu. Lingkaran setan itu, hati-hati dengan itu. Kemudian, kalau kita datang di Mazmur 119 ayat 1 sampai 8, di sini diterangkannya lingkaran berkat. Lawan dari lingkaran setan itu ialah lingkaran berkat. Dimulai dengan garis yang pertama untuk membuat lingkaran itu, daulat. Garis yang kedua untuk membuat lingkaran itu, mardalan bani titahni. Lingkaran yang ketiga, dalam membuat lingkaran itu garis yang ketiga, mardalan bani aturan-Mu. Lingkaran yang keempat, untuk membuat lingkaran itu garis yang keempat, humbani putih ni uhur hudalankon. Lingkaran yang berikut sehingga menjadi lingkaran dia, akhirnya dia menjadi berkat. Makanya kedua ini, kedua lingkaran ini harus selalu diperhadapmukakan. Di mana kita, lingkaran yang mana dalam hidup kita ini? Lingkaran setan kah atau lingkaran berkat? Gereja selalu diminta hidup dalam lingkaran berkat ini. Inilah yang disebut di dalam Mazmur 119 ayat 1 sampai 8 itu. Martuah ma. Sehingga dalam lingkaran berkat itu tetap akhirnya menjadi berkat dan kehidupan yang diberikan oleh Tuhan. Inilah yang disebut blessing circle. Lingkaran berkat. Jadi gereja di dalam kehidupan kita ini, dalam perjuangan kita ini, terus berupaya untuk itu, melakukan itu. Karena Allah sudah memulai hidup kita dengan berkat. Dan Allah juga mau menutup kehidupan kita ini juga dengan berkat. Makanya kita sebut itu lingkaran berkat. Allah sudah memberkati kita sejak awal dalam hidup kita ini. Kemudian di dalam prosesnya Allah beserta dengan kita. Kemudian di akhirnya juga Allah memberikan berkat itu kepada kita. Jadi ase terjadi lingkaran berkat ai, halani memang domma imulai Naibata goluhta marhite pasu-pasu. Janah i pardalanan ni goluhta on pe ipataridahkon Naibata do pangkasomanionni, ase mardalan hita bani aturanni. Janah diakhiri dia di dalam kehidupan kita. Baik dalam kehidupan sehari-hari, dimulai pagi dengan kebaikan, diakhiri malam dengan kebaikan. Dimulai pagi berikutnya dengan kebaikan, diakhiri dengan kebaikan pada malam harinya. Karena kita di dalam perjalanan hidup ini. Tuhan mamasu-masu hita ganupan. Amin. Tarima kasih ma Tuhan. Humbani mungkahni, dear do ibaen Ham goluhnami. Janah ibagas pardalanan ni goluhnami on pe, iharosuhkon Ham do, ase hadearon na binahenMu ai torus berlangsung ibagas goluhnami. Ihorjahon hanami, ipataridahkon hanami ai Tuhan, pamalaskon uhurMu. Janah malas uhurnami mangkorjahon harosuhMu ai. Janah ipasirsir Ham do pasu-pasuMu homa das hubani ujungni ibagas goluhnami on. Gabe pasu-pasu do bahenonMu goluhnami. Ipungkah hanami goluhnami ganup sogod. Iujungi hanami horjanami ganup borngin. Janah humbani mungkahni das hubani ujungni pasu-pasuonMu do hanami. Ipungkah hanami goluhnami bahen Ham marhiteihon ni hadakdanakonnami. Ibagas pasu-pasuMu, isuruh Ham hanami mardalan torus ibagas goluhnami on, das hubani masa tuanami. Pasu-pasuMu do totap manlinggomi hanami. Das hubani hagoluhan magira. Ipungkah Ham do goluh ni niombahnami haganupan bani hadearon. Ase mardalan sidea ibagas parsikolahanni, ibagas pangkorjaanni, ibagas na mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Das hubani na salosei horja sidea ganup ari, ganup bulan, ganup tahun horja ni sidea. Totap ibagas pasu-pasuMu. Tarima kasih ma Tuhan. Tonggohon hanami do hu Bamu pagori ni kuriaMu on na bergumul secara khusus halani parnaboriton. Maidop ma uhurMu. Bere Ham ma gogohMu Tuhan hubani sidea. Ase dong gogoh ni manlawan kuasa ni naborit. Ase dong gogoh ni sidea homa Tuhan manlawan pandolean, manlawan kekecewaan. Gogoh na humbaMu ai ma gogoh ni sidea berjuang manlawan ai. Lang pitah ai Tuhan. GogohMu ai ma homa pamonangkon sidea. GogohMu ai ma homa pamonangkon hanami on ganupan. Ase malas uhurnami, janah ipamalas hanami uhurMu, Tuhan. Atap aha pe pergumulan ni pagori ni kuriaM on, na ialami ni pagori ni kuriaM on, na ialami dakdanak, remaja, pemuda, orang tua, lansia, haganupan, atap aha pe pergumulan nami. Bere Ham ma gogoh hubannami berjuang melawan pergumulan nami ai. Gogoh na humbaMu ma homa pamonangkon hanami, Tuhan. Tarima kasih ma Bamu, Bapa. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, roh hanami martonggo hu Bamu. Amen. Pasirsir hita ma dirinta, laho mangondoskon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharorohan humbaMu do ganup, anjaha na humbani tanganMu in do na binereMu in, na binere nami hu Bamu. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Maroh hu atas. Ya. Berbahagialah. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami, das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangan nami on. Bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei dia tupa, Roh do Ahu Tuhan. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Amen.